In a significant boost for the Tipra Motha Party, a joining ceremony was held in Mandikara Village Council, where 22 voters from eight families officially joined the party ranks. The induction took place in the presence of Jagadish Debbarma, the candidate for the 15 Jirania constituency. Speaking to supporters today, Jagadish Debbarma reaffirmed the party's commitment to the indigenous cause. In 2021, Bubagra showed a people the true path towards self-determination and dignity, Debbarma stated. He emphasized that a vote for Tipra Motha is a vote for the continued progress of the TTADC and called for unity to secure the party's mandate in the forthcoming polls. Bo lama chwng himnai, bo lama chwng himkai, chwng tai 25 bochor, 50 bochor thangya saimano, chwng bo thwinai, tai 500 bochor, 1000 bochor, chini bwsa bwtwi jahate thanglaijak, mo lama tabuk chwngno Bubagra 2021 salo lama phunukmani pore tabuk sara Tripurani Tiprasarokno bwskango Congress, bwskango BJP, bwskango CPM, doltham doltham Tripura hasteo aswk rajniti bodol kotor tongmani porebo norok borok Bubagrano bwsano khaklamo twi korai tongma hai khe Bubagrano korai tongma bai tabuk bo Bubagrani thani doltham rok jottono Bubagrani thani khorok nuaijak. Nasingwi tongdi, 2026, 12 tarik April ADC chongmari, tabuk je kotor kotor rajniti bodolrok Bubagrano tentai tongnai khoroksano borok, BJP ni bisingo bo kwbangma netarok Bubagrano tentaiya. Tabukni je nomona miya jora kwbangma borok sao 24-25 chwng aswk saglak kok kubui miya jora Tripurani kwbangma Tripurani SB report, Central ni SB report, tai kwbangma RSS ni report miya jora Tipra Motha mo sodorni satta seat, Simnani simi Amtoli Gulagati, Khowaini tinta romwi, tai sara Tripurani romwi 17 ta jagao Bubagra abugwi tongo. Tai sapta kaisani bisingo 23-24 o sobainai, obo kono bol kwrwi. Ani kok khai takhukno bwkhwrang hai. Taklaini mo chongmani jottoni se guruttopurno. Oboni bagwi 2024 ni 2 tarik March Delhi o jokhon Bubagrano nugwi tlangkha, chwng Tripura hasteo kwbangma bisi romwi chwngbo andolon khlai tongkha. Achai phaimani mo je ancholik lama, mo je chwng bai chwng, chwng le chwng bai se chwng, chwng le chini bai se chwng hwnmani. Ani laibumao Samacharan Tripurano, Nogendra Jamatiano, Dasarath Debno, Bishnu Debbarmanno nugwi tlangwi kendro sorkar norokno ADC elakani hani power rwnai. ADC o budget 1000 koti phano kaya, budget bari rwnai, norokno teibo department kwbang rwnai, nongni yago ADC ni jotto je nangmani, obo yapharnai hwnwi je Bubagrano nugwi tlangwi soi khlaimani, ang kono somoyo nukya kho. Tamoni bagwi nongni phan bai sila yakarwi Bijoy Kumar Rangkhol chukti khaikha. Kwbangma chini siklarok silai twi tongnai. Borok silai yakamani pore kendro sorkar bai chukti khlaiwi, chukti khlaio. Kintu chini Bubagra, chini Tiprasani jotto borokni somorthon maya phano 2023 ni Bidhan Sabha chongmari o 13 jon MLA mama pore bo sonman khai tlanjakha. Reporter by Malin from Mandai, Chini Khorang.